إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor zedún niki macáyekh ekram ókkol asó, hás gorí añár muhtaram añár ustad, onora beggín aram asó buli acá gorír. Allah subhanahu wa taalar toufik loi abar añí házir óiyi. 22 nombor sura, sura Hójor, tinnúa ayator tafsiror loi. Yáni 56, 57, 58. E tinnúa ayator tafsiror loi samne házir óiyi onorar. Toi foila cúrur mazé, yar mazé hotá óibo de, e ayat tinnúar torjoma. Ayat tinnúar torjoma, foila nombor ayat, الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. Toi ayat ibár torjoma óibo de, yar fore añára arekkánor samne zai. Samne zai añára Robtul Ayator sombonde añára guftogu gorí. Toi Robtul Ayat hon dóronor ibá arekká sai. Toi ehón añára zibá 56 nomboror ayat telawot goijjí, ayat ibá loi aró yar agottí zibá 55 nomboror ayat giyé, ibár dóriya de hon dóronor somporko hoitó sailé, añára eddúr hoi faijjum. Zibá 55 nomboror ayat yar agottí giyé goi, híbar mazé Allah subhanahu wa taalaye hoitó saiyé de, kafer ókkol zetodin foijjonto kiyamot no aiyé, hétodin dinor babote cókkor mazé táibo. Allar babote, nobir babote, héndilla de asé dinor babote, wohír babote, Allar nosok, héndilla Allar ehkam, inor babote, bekkínor babote cókkor mazé táibo, zetodin kiyamot no aiyé, hétodin foijjonto hotá yián hoiyé. Yáto hoiyé de, otodin foijjonto cókkot táibo, zetodin niki tarár hañsé Youme Akimor azab no aiyé. Youme Akimor tofsir ar age giyé goi. Mutamuti e 55 nomboror ayator mazé Allah taalaye bañçi gorí eddúr hoiyé de, kafer ókkol zetodin kiyamot no aiyé hétodin Yáto tarár uore yaume akimor azab zetodin no aiyé, hétodin tará cókkor maze táibo. Héen óile e 55 lombóror ayat ibá mutabek kafer ókkol cókkor maze dhuiffá táibo, kiyamot hámaká aái zaibogói, tarár uore yaume akimor azab hámaká aibó. É thaim híbar maze tará cókkottún eraz gorí Islam maze aiyónor honó cúzuk no óibo. Ar hédin badcáhot, badcágiri, hókumot Allah taalar óibo, ar honíkkár no óibo. E híanoré Allah taalaye e 56 nombor ayat ibár maze hoitó sádde, الملك يومئذ لله. Badcáhot, badcágiri hédin Allah taalar loi óibo. Mani, kamel báfe badcágiri hédin Allah taalar loi óibo, héçe ar badcágiri honíkkár no solibó. Héen óile Allah taala hoitó sádde, tará cókkor maze dhuiffá tók, ontí tarár uore acanok kiyamot aái zogói, yaume akimor azab aái zogói, tará tháar uddúa no faibó. Hédin lorasora goríbolla tarálla cúzuk no óibo, kiyólla hédin honó modotgar no táibo, honó uggúa hákem no táibo, hédin badcáhot Allah taalar loi óibo. Toi munasabotor kúlasa óilde eddur, agor ayator maze tarár cókkor hálotor maze kiyamot aái zaibo de híanor boyan aiccé. Tarár cókkor hálotor maze tarálla yaume akimor azab aibó de híanor boyan aiccé. Ayat ibár maze hoódde, hédin fáisala Allah taalar óibo, badcáhot Allah taalar óibo. Héçe ar honíkkár gal no solibó. Yar fore añára ayat ókkolor tofsiror ikká zai. Cúna foila nomboror ayat zibá 56 nomboror ayat asé, ayat ibáre tin báke bák gorá zaibó. Yáni الملك يومئذ لله ek bák, يحكم بينهم dui bák, فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم tesara bák. Hé hísafe añára age foila nomboror bák zibá asé íba sai, الملك يومئذ لله maze al-mulku uggúa lofzó aiccé, e mulukor maana ki? Mulukor maana óilde añárar hotát hoitó sailé badcágiri, hókumrani gorón, badcágiri gorón, yáni badcáhot, badcágiri, tará hoóde muluk. E lofzó muluk ibá Kuranor maze goni goni 28 zagar maze aiccé. Allah taalaye hotá yían hoódde barbar, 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 sura uggúa no areggúat, areggúa no areggúat, ayat uggúa no uggúa, areggúa no uggúa, héen goitte goitte 28 ayator maze héndilla lofzó muluk, al-mulku, e lofzó ibá estemal óiye. Mani Allah taalaye hotá yían hoitó sádde, tuáñra ziín badcágiri gorór, iín honó badcá no, badcágiri sirif Allalla asé de. Ei hían buzáibolla bóli Allah taalaye Kuranor maze 28 motta foijjonto e lofzó muluk ibáre ki goijjé? Zikir goijjé. Foila cúrur maze de asé Suraye Bakarar 247 nomboror maze e aiccé. Ebbe cécor maze de asé Sura Muluk zibá niki asé, íbar de asé foila nomboror ayat. Mazottí arún. Mutamuti Kuranor maze e badcáhotor sombonde, Allah taalar badcágirir sombonde 28 zagar maze aiccé, cúru Suraye Bakara, céc Suraye Mulukot. Yáni hotá yían hoitó saiyé de, badcágiri honíkkár no, bekkín Allah taalar badcágiri. Badcágiri, endilla badcáhot iín Allah taalalla asé de, ar honíkkalla nái, yían buzáibolla bóli aiccé de. Yar fore dusára nomboror lofzó yaumaizin. Yaumaizinor maze zibá niki, zinor maze tonwin aiccé, tonwin ibár babote hotá. Tonwin ibá óde, ibá aiccé de, ibáre hoóde tonwine ewozi. Yáni ibá honókkan cizor mukabalar maze aiyé de. Toi yíantin yaumaiziner tonwin ibá tonwine ewozi, kiyór ewozor maze aiccé hoitó sailé, ibá óilde jumlar ewozor maze aiccé de. Toi en óile tokdir ebarot en óibo. Muluk ottú zodi badcáhot óile, mani soltonot badcáhot. Hán tóile al-mulku mani as-sultanu. Al-mulku mani at-tasarrufu. Hán tóile al-mulku mani as-sultanu wat-tasarrufu. Yawma izinor mani yawma ta'tihimus sa'atu baghtatan aw yawma ya'tihim azabu yawmin aqim. Ya'tihim azabu yawmin aqim adde ta'tihimus sa'atu baghtatan. Ei jumla inor mukabelar mazé tonwin ibá aiccé. Hán tóile yawma izinor tonwin ibá ewaz anil jumla. Hán tóile jumla ibá honnúa? Yawma izin mani yawma ta'tihimus sa'atu baghtatan, e ta'tihimus sa'atu ibá jumla, otóba yawma ya'tihim azabu yawmin aqim, e jumla ibár wazor mazé aiccé dé. Toi mutamuti kúlasa óilde muluk ottú murad sultan, tasarruf. Hán tóile as-sultanu wat-tasarrufu yawma izin mani yawma ta'tihimus sa'atu baghtatan aw yawma ya'tihim azabu yawmin aqim. Toi badcágiri, tasarruf, zedin niki kiyamot aibó acanok, otóba zedin dase azab aibó, mani yawme aqimor azab aibó, hédin Allah taala ar honikkolla héçe no. Duniyar mazé yar age bout zone badcágiri dahái faijje, bout zone dase nizor tasarrufore gorí faijje, nizor badcáhotore dahái faijje, kintu zedin niki Allar torfóttu dase kiyamot ai zaibó goi, héndilla azabe aqim fathái dibo, hédin ar honikkolla honokkán badcáhot no táibo. Hén óile baçí gorí eddúr óibo de, al-mulku yawma izin lillah mani as-sultanu wat-tasarrufu yawma ta'tihimus sa'atu baghtatan aw yawma ya'tihim azabu yawmin aqim yakunu lillahi. Allah loi óibo de wahda. Allah ekzon loi óibo de, ar honikkolla no óibo. Min gairi munazi'in wala mudafi'in. Hono kisimma mudafaat goríya, hono kisimma ikhtilaf goríya, hono kisimma munazi ar no táibo héçe. Sirif Allah loi óibo de. Yar fore dusra nomboror tukra, yahkumu bainahum. Badcáhot zettót Allah taala loi óibo, faisala Allah taalar óibo. Hán tóile Allah taalaye faisala goríbo. Yahkumu bainahum, Allah taalaye manúic ólor dormiyanot faisala goríbo. Manúic ólor dormiyanot keén faisala gorí de? Mani, yahkumu bainahum fima ikhtalafu fihi. Tará ze inor babote ikhtilafor mazé asé, mani dóro, fottekgwá firkaye nizore hók buzé, nizor zitore batil buli buzé. Tarár asé ikhtilaf híyanor mazé táigiyé goi. E ikhtilaf híyanor sombonde Allah taalaye dase ki goríbo, faisala goríbo. Ziyánore Allah taalaye hoitó sádde, yahkumu bainahum. Allah taalaye faisala, Allah taalaye goríbo, tarár ikhtilafat ziín asé hín. Fottí zone nizore hók hoilé no óibo, ar zonore batil hoilé no óibo. Te zeéñtte badcáhot Allar átor mazé Allah taalaye loi félaibo, faisala Allah taalaye goríbo, tui hók, tui nahók. Yar fore tesra nombor tukra ziyán aiyér, fallazina amanu ila akhiril aya, yián ti dase faisalar dase tofsil anedde. Faisalar tofsil. Hóde ikhtilafor mazé fori aró dase tuáñra zar zar bute tete nizor hók hoór, ar zonore dase batil hoón, yián honó thík no. Faisala aññí gorí dir. Kiyólla badcáhot añár, faisala aññí gorí dir ki? Hóde faisalar tofsil óilde dura. Ze manúic híne iman ainné, amale sólehat ókkol goijjé, manúic hín óilde jannatin naimor mazé táibo. Héen óile Allar faisala óilde, tui hók, uite nahók, tui batel, uite hók, yiánor faisala tuáñra di no faro, aññí didde ki, ze manúic ide asé, amale sólehat ókkol goijjé, iman ainné, manúic íba óilde hók, manúic íba óilde sóir uore. Hétolla híbare jannatun naimor mazé, jannatin naimor mazé raká zaibo. Héen óile Allah taala ide asé, ekkuare faisalar tofsil dahái der. Héen óile guñça ayator kúlasa óibo de, Badecáhat, tasarrufat, ín beggín zedin acanok kiyamot aái zaibogói, otóba youme akimor azab aái zaibogói, hédin Allar hátor mazé ói zaibogói. Allah taalare yé honíkkare ektiyar nodibó. Allar hátor mazé honó munaze nái, honó mudafe nái héçe. Sirif Allar loi óibode badecáhat, te Allah taala ítarar fáisala goríbo, tarár ektelafat ókkol ziín asé ínoré. Fáisalar tofsil óilde endilla, ze manúic íne niki iman ainné, amale sáleh ókkol goijjé, taráre Allah taala ítarar jannatin naimar mazé zaga dibó. Yárfore dusra nombor ayator hotá. Yárfore añára dusra nombor ayatoré sai. Yáni, "والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين" hoiyé de ayat ibá. Ibár mazé Allah taalaye nizor fáisalar tofsilor dusra partoré dahár. Foila part, "فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم" buli hoiyé. Ehón dusra part óilde, e mumin ókkolor hélaf ze manúic íne kufuri goijjé, ar Allah taalar ayatoré juthláiye, yáni wohíre juthláiye, nobiré juthláiye, Allaré juthláiye, nobi alaihissalame ziín wohí ókkol ainné, hín Allar torfóttu ainné zeno nize mon góth, ifkun iftarahu hísafe Muhammad sallallahu alaihi wasallame nize baade mon góth banaiyé, taré kissú maincé de asé, mani modot goijjé, tar muwafaka goijjé. Héng hoiyé aró juthláiye. "وكذبوا بآياتنا", añár ayatoré juthláiye. Hondilla gorí juthláiye, mon góth banaiyé buli juthláiye. E dóronor juthláiye de, "فأولئك لهم عذاب مهين". Tarálla Allah taalaye azabe muhin raikké, taráre azabe muhin dibó. Azabe muhin mani bicí fedar azab, bicí hóraf azab dibó taráre. Bicí hóraf azab, bicí fedara, hosor azab dibó. Añárar héçe manúic ókkole hoó, sáp miça hái ar hóndar bari háileyo bála, héng hoó. Fiça doromoro gorí háiye, kintu etminan di fare honó dhílla keén. Hamó to héndilla fiça há de ham. Héng hoiyé aró sáp miça hái aró hóndar bari háileyo bála héng hoó. Kintu kafer ókkolóre dibou de íba sáp miça hái aró hóndar bari no. Fedara miça hái aró hóndar bari. لهم عذاب مهين. Bicí zillot wala azab dibou, bicí hóraf azab dibou. Héen óile Allah taalaye badecáhatoré nizor kobzar mazé loi aró manúic ólor dormiyan fáisala goríbou de héçe, fáisalar tofsil óile de hoddúr. Mumin ókkol ziíne amale sóale goijjé hítararé neyamot ókkolor mazé dhufai rakíbou. Kafer ókkol ziíne Allah taalaré juthláiye, Allah taalar nicániyatore juthláiye, hítarallá bóli bicí zillot wala azab dibou. Yárfore 3 nomboror ayat, zibá 58 nomboror ayat asé. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا إلى آخر الآية. Ibár mazé añára sai, Allah subhanahu wa taalar dase fáisalar tesra part hoilé hoi. Te ibár mazé Allah subhanahu, ayat ibár sombonde añára sair part gorí hotá hoi. Yáni, والذين هاجروا في سبيل الله, part ibá eggúa, ثم قتلوا أو ماتوا, yá eggúa. ليرزقنهم الله رزقا حسنا, yá part. وإن الله لهو خير الرازقين, yá part. E sair part loi hotá hoiyum. Foila part zibá niki asé, yáni, والذين هاجروا في سبيل الله. Ze manúic íne híjrot goijjé, wotónoré cúri de félaiye Allar rastar mazé. هاجروا mani فارقوا, tará eri de félaiye. Kiyóre eri diyé de? أوطانهم, tarár asé wotónoré eri de félaiye. Héndilla asé tará nizor dase egana gucthíre, faijja aijjare, maldónore, górbarire, bekkúnore eri de félaiyé. Kiyólla? Fi sabilillah. Allar rastat neeli giyói de híyanolla. Fi sabilillah mane Allar, fi taatillah, Allah taalar etaator mazé. Fi sabilillah mane fi tolobi ridallah, Allah taalar rozamondire tolob goríbolla buli. Nizor górbari óiti, don doulot óiti, faijja aijja óiti, górbari óiti, sób kiccúre dase cúri de félaiyé, eri de félaiyé. E manúic iín Tumma kutilu aw matu. Hiyár fore tará híjorot gorónor fúañti fúañti tará jihádor mazé kotol háiye, yáni tará cóhid gorí diya giyé kuffáror torfóttun, yáto tará Allar rastar mazé eéñte mori giyé goi. Mutamuti dini part Allar rastar mazé cóhid óiye, otóba tará eéñte moijjé, tará nizor wotónor cúre aigiyói de. Allah taala hoitó sádde, tesara partor mazé, "Layarzukannahumullahu rizqan hasana." Allah taala taráre rizke hason dibo. Duniyaitou dibo, akératou dibo. Duniyaitou Allah taala taráre rizke hason dibo de yíanor wada, akérator mazé Allah taala taráre rizke hason dibo de yíanor wada. Duniyar gán tó fani ói zaibói, mori zaile fani ói zaibói, entekal ói zaile, kintu akérator gán dase rizqan hasana mani, rizqan hasana mani rizqan allazi la yanqatiu abada. Mani honótte dase ki noóibo, fana noóibo. Ziyán niki mani jonnot. Ar eéñti Allar rastar mazé niyoliyóre ze manúic mori giyé goi, otóba dase kene giyé goi, hítara dase zinda. Te mutamuti foila part, "Wallazina hajaru fi sabilillah", ó manúic, ze manúic íne ki híjorot giyé Allar rastar mazé, nizor za kessú asé bekkín eri aiyóre, hiyár fore tará Allah taalar rozamondilla bóli dase cóhid ói giyé goi. Allah taalar formanbordarir mazé, toatullar mazé dase mori giyé goi. Toi tarálla Allah taala hoódde, "Layarzukannahum", lame takid, ba nun takid sokila, dinúani hoódde, hámaka hámaka taráre Allah taala ye duniyat akérator mazé rizke hason dibo. Akérator gán hoódde hótom noó de, hámica hámicalla baki táibo de héndilla ekkán dase rizke hason, duniyar gán tó dase duniya hísafe dibo. Taráre kintu rizke hason dibo Allah taala ye. Hiyár fore zibá niki dase cóuta part asé, "Wa innallaha lahuwa khairur razikin." Toi Allah taala ye hoitó sádde, taráre rizke hason Allah taala ye der dibo, wada diye kella honó cúba sára Allah taala dase zibá rizik dibo, híba rizke hason óibo tarálla buli. Kella tará híanor mustahik de. Héntolla Allah taala ye mustahik kín ókkolore dase, ziyánor mustahik hían hámaka don. Héntolla ye Allah taala dase adelot dóitile, Allah taala dase hédin badcáhot Allah taala lot dóitile, ar Allah taala adelot dóitile, Allah taalar etaator mazé, Allah taalar rastar mazé ze tará neri mori giyé goi de asé, mone óile hát fán fiyóle goi, mone óile cóhid goi. Héttor mazé Allah taala ye taráre rizke hason dibo de híanor mazé honó cúba nái. Hén óile tesara nombor ayat íbar foila partor mazé tarár híjrotor hotá aiccé, dusara partor mazé tarár cóhidor hotá aiccé. Tesara part, "Layarzukannahumullahu rizqan hasana", ibá óilde tesara part, ibár mazé dase Allah taala ye taráre ki niyamot dibo de yíanor hotá aiccé. Cóuta part ziyán asé yían, Allah taala ye dase héndilla donor uore kader, Allah taala héndilla dase ki hoó, rizke hason doiya de, Allah taala dase adel de, híanor dase ki aiccé, boyan aiccé. Toi yían mazé ekkán hotá hoó zaibo de, "Fallazina amanu wa amilus solihat" mazé to in goille. "Wallazina hajaru fi sabilillah", group ibá, party ibá to asé. "Fallazina amanu wa amilus solihat" mazé goille, goille asé. Abar alada bafe kella ainné tarár zikirore, tarár boyan kella alada bafe khususi bafe ainné, endilla ekkán hotá ait fare. Toi yíanor juab mazé hín añára, zetará Allar rastar mazé aigiyé goi, nizor dase sób kessú cúriyaré dase Allar rastar mazé fi taatillah, fi ridallah neeli giyé goi, manúic hínor ekkán alok cánore buzáibolla buli, alok ekkán izzot kodorore buzáibolla buli, tarálla alada bafe dase ciciyan ainné de, ar noóile ódode dase, zibá niki "Fallazina amanu wa amilus solihat" mazé tará kenele goille accíl. Te kiyé kiyé yiánor mazé e ayat ibár, فالذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا إلى آخر الآية, ibár sombonde cáne nuzul boyan goijjé de asé. Toi cáne nuzulor kúlasa óibo de, yáni, والذين هاجروا في سبيل الله إلى آخر الآية, ibá nazil óiye de. Toi kissú mufassirin ókkole, zeén niki Allama Kurtubi hoitó saádde, zeéñtte hoóde Hozorot Usman ibnu Mazun, héndilla Abu Salmat ibnu Abdul Asad, itará Modinar mazé entekal ói giyé goi. Yáni, لما مات عثمان بن مظعون وأبو سلمة بن عبد الأسد بالمدينة, Modinar mazé entekal óiye. قال بعض الناس, bazu maincé hoódde, من قتل في سبيل الله أفضل ممن مات حتف أنفه. Ze manúiccín Allar rastar mazé cóhid óiye, manúiccín bicí afzol, ze manúiccín asé Modinat aiyóre kene ze moijjé, hotá yián hoiyé. Hoiyérar فنزلت, toi ayat ibá nazil óiye. Mani Allar rastar mazé neeli aró asé, híba mone óile حتف أنفه, górot morok goi, foñtot morok goi, yáto kuffar ókkole asé ki gorok? Héndilla cóhid gorí felok. Kuffar ókkole cóhid gorok, otóba asé eéñte cóhid gora sára Allar rastar mazé mori giyói, dunú partolla Allah taala asé, ليرزقنهم الله رزقا حسنا, yiánor wada. Te héen óile cáne nuzulor kúlasa óilde dur. Allar rastar mazé ze manúiccúa hijrot goijjé, في طاعة الله، في رضا الله, e manúiccín cóhid ók otóba eéñte mori zok goi, nizor bicánar mazé mori zok goi. Toi tarár dini zonor tobka eddilla Allah taala tarálla rizke hásan raikké, hotá yián hoódde. Asóle hotá óilde, manúic uggúa Allar rastar mazé neeli aró asé cóhid ói giyé goi, otóba nizor feracor mazé, bicánar mazé entekal óiye, tarár fozilotor mazé kissú bec kom óibo ki noóibo? Yiánor sombonde hádis dunú dóronor asé. Yiánor sombonde aimma ekram ókkole asé dunú dóronor hotá hoiyé. Kintu ayat ibátte buzá zadde, dini zonor asé tobka, dini zonor fozilot, dini zonor asé, héndilla asé, dini zonor mokana Allah taalaye borabor raikké. Ayat ibátte yián buzá zar. Tarfore eddúr hoó zaibo de, odún ektelafat ókkol no aní, héndilla lamba cúra bohós no gorí eddúr hoó faijjum de. Allar rastar mazé hijrot gorí baade ze manúiccíne cóhid ói giyé goi, manúiccínoré Allah taala asé nizor torfóttun asé kissú barái dile, yián honó ocubida nái. Zibá manúic feracor mazé entekal óiye, híbar uottú itaráre zodi kissú diya de óile, híyan Allah taalattú honó muckil no, kiyólla Allah taalaye zaré ziyán diya foré híyan di baade, nizor adol motabek zaré ziyán diya foré híyan di baade, Allah taalaye honíkkare ze mozid kissú de óile híyanor mazé honíkkar eckal nái. Toi kúlasa hotá eddúr óibo de, ayat tinuwar tofsiror muthá bolte eddúr. Zedin niki kiyamot aibó, zedin niki yaume akimor azab aibó, hédin badcáhot Allalla óibo de, ar honíkkalla no óibo. Fáisala Allaye goríbo de, honíkke gorí no faribó. Muúmen ókkolóre jonnatun naimor mazé zaga dibó, kafer ókkolólla de asé bicí beizzotana azab óibo. Muúmen ókkolór bútore uggúa hás guruf, zibá niki Allar rastar mazé hijrot goijjé, Allah taalar etaator mazé ar Allah taalar reza hásil goríbolla, hítara cóhid ók otóba góror mazé nizor bicánar mazé morok, tarálla Allah taalaye rizke hásan raikké. Kiyólla Allah taalaye de asé nizor adolore samne rakí, nizor ekkán de asé Allah taalaye pawarore samne rakí, Allah taalaye zaré zendilla diya foré héndilla de. Hétolla hoódde, "وإن الله لهو خير الرازقين." Allah taala óile bála rizik doiya, rizik doiyar bútore Allah taala óile bicí bála rizik doiya, zaré zendilla gorí diya foré héndilla gorí de.